Assalamualaikum, Pak PJ. Waalaikumsalam, Pak Roy. Di ma Pak PJ kini? Ko lagi di jalan kalua, Pak Roy, ah. Baa lah jadi, apo ko? Pambedah rumah ko? Kalau iyo, pai manyurvei awak dulu, ah. Lai, Pak. Ah, ya, oke, oke, oke. Yolah, tunggu se awak di jalan cor ujuang Kampuang Jambak tu, ah. Ah, siap, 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 Pak, siap, siap. Ah, iyolah, Pak, awak jalan ka situ lah. Ayo, Pak, Pak Roy, assalamualaikum. Ah, jadi, jadi, jadi. Ah, waalaikumsalam. Deh, mandeh lamo eh Pak Roy ko leh. Lah nak abih lo buku salaman den baco deh. Oh. Indak yo tibo-tibo yo tadi. Indak ka tibo tu indak yo. Oi, Pak Roy. Wah, Pak PJ. Dari ma, Pak Roy? Dari rumah yo, PJ. Ah, Pak PJ. Oh, Pak Roy. Yang ma rumah yang ka awak agiah jatah-jatah ko? Rumah tu agak ka ateh tu saketek, Pak Roy, ah. Ah, capek lah. Lah awak survei tadi. Tu, bah. Rumah tu yo parah bana ko, ah. Yang punyo rumah tu mantik urang banso Indonesia ko, ah. Agak lambek lah gitu. Iyo, iyo. Yo, kalau ke situ cek Pak PJ. Ah, awak kita lah. Ah, lah, lah, lah. Ah, caliak dek apak ko, ah, atoknyo se, ah, satinggi dado nyo, ah. Rumah urang yang lain, ah, satinggi langik atoknyo. Ko yo patuik wak agiah rumah bedah ko ciek ko, dak? Ah, dak patuik dek apak ka diagiah ko, ah. Cik ko kondisi rumah kan dicaliak dari lua se ko, ah. Apolai di dalamnyo alun awak caliak lai. Iyo dak? Ah. Tu awak caliak, ah, ka sampiang saketek dulu. Ah, sampiang aja deh. Ah, caliak lu iko dek apak, Pak, ah. Papannyo ko, ah. Ah, sudah balubang-lubang, digigik kumbang, ah. Antah kumbang cirik, antah kumbang kumayan yang manggigik, dak tahu awak doh, ah. Baa manuruik apak? Ko iyo wajar. Papannyo balubang-lubang lah kan. Ado lo sarang kumbang. Ah, itu ah kecek ndak patuik bana dihuni rumah ko dulu, Pak, ah, ni. Ko iyo patuik diusulkan untuak mambedah rumah, Mak, dak? Kalau terus. Ah, ka mancaliak dapua lo, Pak, dapua labiah apo lo lai? Ah, jadi, cubo caliak dapua, dak? Astagfirullahalazim, ko baa ciko rumah ko. Ya Allah. Sudah runtuah. WC dak lo ado. Atok lah co iko, dindiang co iko. Aduh, alah, ya. Itu lah, Pak. Lah hancua bana. Urang atok urang di ateh, mah iko di bawah latak eh, Pak. Di bawah latak eh, baa caro ka manampuang aia ko lai ka bawah apo iye? Diam di bawah data kan. Iyo, patuik diagiah rumah bedah. Ko, anan lubang WC ko mah talampok lah jo tanah, ka ma lo ka pai ka tapo lai. Ondeh, baa ciko lai. Ah, caliak tu lah dek apak, ah, WC nyo. Ah, baa caro lah, apak ko ka buang aia kok ciko keadaan WC nyo, ah. Iyo, emang payah nampak PJ. Kamari susah apak ko mah. Keadaan ciko ko. Antah bedo rumah, rumah ko antah lai balistrik, antah baa ko. Ah, itu yang dapek informasi tadi dari warga siko kan. Iyo. Apak ko, ah, alah dari segi WC-nyo, listriknyo, pai manompang se, Pak. Iyo sadiah bana ko di apak ko, ah. Iyo. Ibarat eh, tibo eh ko. Antah lah, kok dikecekan Pak PJ ah. Ndak baitu doh, Pak. Awak caliak lah tungku bagian dalam eh, masuak ka dalam lah. Capek, capek lah. Apo? Mudah-mudahan apak ko diberi kesabaran. Ha, apak caliak lah, ha. Tungku tampek masak ya, ha. Di muko rumah. Urang di muko rumah mah teras rumah. Iko pi tungku di muko rumah dek apak. Abang ka sadiah bidik dek apak tu, ha. Iyo, Rak. Ah, ndak baitu doh, Pak. Langsuang ah, kini ah, bedah rumah ko lai, Pak. Caliak dari kondisi atok, tampek masak, WC, lampu, ayo, dak kurang mencukupi. Ah, kok baitu kecek apak langsuang buliah lah. Udahlah, awak usulkan dulu kan. Lah. Ah. Hoi, mangapa? Main data-data mah, baa urang di rumah ko ngah. Apak, Pak? Oh, apak punyo rumah ko? Oh, baa dak nampak apak tadi? Yo, nan biaso e, Pak. Kalau urang randahan ko memang ndak ado nampak dipandang urang. Baa urang bansek, Pak. Itu justru kami datang siko, Pak, ingin mambedah rumah apak ko, Pak. Jan rumah den lah babadah-badah lai. Babadah-badah rumah den tu. Nyo giko, Pak, Pak, Pak. Tanang, Pak, dulu deh. Yo. Maksud badah rumah dari kami tu bukan dibadah rumah, dikarek, Pak. Iyo, tapi rumah den ndak sakik dah. Apo dah? Mukasuik itu diparancak rumah tu. Mamparancak rumah apak. Yo, kan atok kini satinggi dado, kok bisuak satinggi langik atok lai. Ah, itu bayang dah, Pak. Oh, iyo, iyo. Iyo, iyo, ancak mah awak itu, Pak. Ah, iyo, ancak mah apak gitu, Pak. Ah, itu kami ka siko ko nyo mausulkan ingin mancari apak rencana tadi mah. Iyo. Tapi apak ado di siko lo basobok apak. Iyo. Singko ambo jadi lain nampak ni, tapi ado ambo ariak-ariak lah. Oh, iyo, ciko ajo, Pak, Pak. Ayolah, Pak. Kama leh, lah, kami pai santa lu, Pak. Pai apo tu? Kami maimbau anggota dulu, anggota, ambiak bahan. Ambiak bahan. Tapi ka mambadah rumah apak. Yo, ka mamparancak. Indak mangarek doh, mamparancak lah. Oh, paham, gitu. Pak? Dah. Dah badah, badah, Pak. Indak pareso ka dalam lu. Pareso dalam lu. Lah, Pak, pareso dalam ni. Eh, iyo, alun ni. Rumah bakunci, Pak, dak buliah. Dak ado urang tu sagan kami masuak, kan. Dah badah, pareso, pareso lah. Ah, iyo, Pak. Iyo, ancak rumah ni pulo. Jadi. Lah. Pak. Pareso. Ah, kami caliak ka dalam rumah Apak, yo, Pak. Iyo, Pak. Kami pantau dulu, kan. Onde, Pak. Iko kan memang patuik dibuek dokumentasi, Pak. Iyo, ado dapek dek benda rumah tu, Pak. Urang dapek tu nah saparah anta rumah ado dapek tu, Pak. Masuk, masuk lah, Pak, masuk lah, Pak, masuk lah. Iyo, iyo, Pak. Masuk, Pak. Lanjut. Iko lah, iko lantai iyo agak lapuk saketek, Pak, ah. Iyo, Pak. Lah, Pak PJ, ko yo wajib ko mah harus mandapekkan bedah rumah dari pemerintah kan. Lah bacatat tadi yang dindiang tabuak-tabuak di kumbang ko, yang WC taimpok di atok di alah lapuak. Ha, tampek batanak di lua, tampek maapon di lua. Itu lah siap bacatat tadi, Pak. Lah masuak dalam buku ko. Kamar lantai jo seng. Ndak batua doh, Pak. Hari kini juo, Pak, rumah Apak ko kami usahoan untuak mambedah, Pak. Ndak baa doh, Pak. Bedah, Pak. Ah, tapi, Pak, awak nanyo ciek ah. Baa kok ayam ko banyak di ateh rumah ko, Pak? Yo, tapi apo, Pak? Di balakang mungkin lah Apak caliak tadi, pintu dak ado doh, Pak, lah tabuak-tabuak sajo. Kadang-kadang ula masuak, Pak. Malam-malam. Jo ula-ula masuak, Pak? Ula masuak ke itu apo? Kanci kadang masuak ke, rusuh. Kanci. Iyo. Parah, parah. Parah lah, Pak. Baa nan indak ado lah. Ah, jadilah, Pak. Langsuang se hari kini kami bedah. Iyo. Jadi, Pak. Asal list nio, Pak. Lai, Pak, lai. Ah, iyo kan rancak rumah awak, Pak. Rancak, Pak. Rancak bana, Pak. Rancak. Iyo, Pak. Iyo, lah, Pak. Ndak baitu doh, Pak. Sabalum rumah ko kami bedah, ka apak kami baok jalan-jalan dulu. Ah, jalan-jalan, Pak. Yo, untuak mancari rumah samantaro. Jalan-jalan sambia mancari rumah untuak tampek apak tingga sabalum lah siap rumah apak, Pak. Jadi, Pak, Pak. Ayo, Pak. Kama jalan dulu. Lah, Pak. Siko untuak tampek tingga samantaro Apak sabalum rumah Apak kami bedah sampai siap. Siko tingga, Pak? Yo, ndak apa, Pak, tingga lah, Pak. Parah, Pak. Lain siko agak saketek, Pak. Untuak samantaro di siko se Apak tingga, deh. Yo. Siko tingga, Pak. Ndak kan nio rumah Apak rancak? Iyo. Ndak nio atok tinggi langik? Iyo. Ah, lah, siko. Siko se Apak tingga, deh. Ko parah mah, Pak, di ma den tingga ko, Pak. Eh, ko cuma untuak samantaro, dapek banyak bana cincong Apak lai. Tingga siko lu. Lah. Ko salimuik ko, Pak? Yo. Salimuik tu. Salimuik ko. Yo lah. Ah, abih rangik malam ko, Pak. Ih, nak, aku lagi saruang, lagi salimuik tak abih. Biar ni. Betul. Ha, lah. Siko ni lalok, Pak. Yo. Beko makan nyo antannyo dari anggota kami, anggota kru kami, Pak. Nyo antan makan apo siko ko? Anyo makan apo? Pizza. Pizza, jadi. Tahu lu kayaknya pizza. Nah, ini caliak-caliak di apo kan nampak kan, di jalan apo nampak spanduk. Pizza. Baik, gaul. Jadilah. Ah, di siko se, Pak, di lalok, Pak, siko deh. Jadi, Pak. Lalok se lah. Iyo kan rancak rumah esok, Pak? Rancak, satinggi langik atau rumah, Pak. Ang sia namo, Pak, alun kenalan awak lai? Dak paralu tahu, Pak, doh. Daroy. Ako kru awak rumah PJ. Daroy. Ah. Awak asisten apo, Pak? PJ. Budak PJ. Ah. Pak. Dah. Yup. Dah, awak ni baliak dulu, Pak, ah. Yo, hati-hati, makasih banyak, yo. Yo, Pak. Lah, Pak, lah siap, Pak, untuk mancaliak rumah baru Apak ko, ah. Siap, Pak, kan rancak, Pak. Ah, lah, buka ajudan. Satu, dua, tiga. Baa kok iko bantuak ko? Hah? Bahan kurang, bahan kurang. Apo di rumah ni, woi? Woi!